Sublocation ya Nyambaria na bamenyebe kinyorekyo ime ya Kitutu Masawe County ya Nyamira nigo banyorobo semia korwa ase lista nyachoti na baraibe sako ya magombo okwa na lista niga basegeta kwenekia obomo obwanchani na gusira ile kwenekia bnanko egendereria bale oigo nigo basemigwa igoro yokogacha enibo na kwegendereria chinjira ao asama ya lista nyachoti etwacha rero asekenyeruki umusocho asengeje public barasa twabwate twanyegendiri yako kinsa chiamambia mbaka nande chise chiga bakorre barasa situare ngamo n'abanyakuru ase barasa ya itunto bato mosi ase itomagombo nande chiachenda twabwata asiri tukuri barasa etwabwata achenda ya mangana general security twakwanira sobokale twakwanira mangana welfare gochamo kwe welfare yekenyoro kubwa mono nande twakwaneire koreto morembe igatia welfare na amangana administration ituko lyabere very successful ndora advisors baitokuru ase ministry na baromba kusegeta igoro ya mangana ye cooperative kuna magombo asa cooperative cover loans to our members at a percentage of 1% profit. Igo tuasemiri wa mangana manena ase barase yega ande tuasabirwa morembo gendere gutigara segati yaito unekenyoruge itukia mosoko. Njiri tari anenti tasanyo amachema nyo bwana community sako nacho ko bare misa bantu baminda bananchi mwaso ase sake monyo chiba samako dia sala. Ase sako yaito etoko rweroni ya 1%. Tokumero ni akanyari milioni yamo tokwanyari milioni yamo ogo tuaye faita ya 100,000 egere chikonya abantu opapatisire kulwega sabantu baito iba seji akira ajiro konya abantu ebichana abanina abagaka n'abantu bonse kwa jumu egere bapene biti serikali yetu ne kwato mubango muya yo konya abantu no mubango yo konya abantu mutagiti konyoywa onda yora akonta tige serikali yeregeti yatere chibe soko abantu bakonya abantu naende kare akira ekikoze byazire biya onchorerie kare wo onchorerie nandura niye faita nondore yaranyore